be chinsemo Nyamwange bagendete kuba no mwichano kubatikana amo no goitwa kumusacha oyomo oyo ase orieto manyekata buna mainyemi yaki oyo nyata kaba goituna tabanda manyekaniri batamanyekaneti na gotinde kwa ase orobebe rwe compound ya gose enkayaye asanya kaba ko tindo korwari tukuri goro na nigo botuki bagenderete konekia egekorekyo Baby, glass. Mzee usito, we.